So today we will learn about substitution nucleophilic reaction. So basically there are two types of substitution nucleophilic reaction. Number one is here we call it SN1 and number two is we call it SN2. That is substitution nucleophilic unimolecular and substitution nucleophilic bimolecular reaction. So it's basically a nucleophilic reaction, right? But it's substitution. So first we'll talk about SN1 reaction, that is substitution nucleophilic unimolecular. Suppose if I have a molecule R X, then when we add NaOH, then OH minus will be there, okay? OH minus, so this will replace this. So our product will be this plus NaX. So this is the substitution reaction, but it is via SN1. So I am doing that one. So SN1 follows normally the two-step mechanism. See, suppose if I write Cl, here is H, CH3, C2H5. Okay. So in the first reaction, it's a very slow reaction in which this chloride will come out from the molecule to form the product. So this is your step 1. So it forms a carbocation. Here is CH3, C2H5. So it's positive plus Cl negative, right? So it's a carbocation. Remember, carbocation, the hybridization of carbon is sp2. sp2 means it's a trigonal planar molecule. Earlier it was a tetrahedral. Earlier it was like this, a tetrahedral. Then after removing this one, okay, it becomes a trigonal planar molecule. Okay, it's not exactly planar, but here it is a trigonal planar molecule. Then in the step 2, this C2H, sorry, it's a CH3, here is that C2H5 plus. Okay, we call it reaction intermediate here. It's a carbocation. Now here OH will come, right? So this OH will come and attack. So it has two options. It can come from directly this side or it may come from this side. So that means if this is a planar molecule, right? So it may come above the plane or it may come from below the plane. So above the plane means अघि जहाँ थियो नि जहाँबाट यसो निस्केको थियो त्यहीबाट एउटा आयो भने अघि जस्तो कन्फिगरेसन थियो जस्तै यहाँबाट Cl यसो निस्केको थियो है Cl निस्केको थियो प्लानर गयो त्यस फेरि जहाँबाट Cl निस्केको थियो त्यहीबाट यो पस्यो भने रिटेन्सन अफ कन्फिगरेसन हुन्छ किनभने जस्तो कन्फिगरेसन छ त्यस्तै हुन्छ है सो यताबाट आयो जैसे त्यहाँ आयो भने यो यतापट्टि फर्किन्छ सो इज अ CH3 so here will be the OH and here H चल्दैछ यहाँ ब्याकग्राउन्डमा C2H5 okay so this is retention of configuration plus there is equal probability that जताबाट निस्केको त्यताबाट हैन जब यो OH ग्रुप आउँदाखेरि यस ब्याक साइडबाट आयो ब्याक साइडबाट पनि के हुन्छ यो दुईटा उतापट्टि फ्लिप हुन्छ है सो उतापट्टि फ्लिप भएपछि चाहिँ so you have to write like this उतापट्टि फ्लिप so CH3 उतापट्टि फ्लिप भयो एज त केही चेन्जेस आएन जस्तो छ त्यस्तै छ र ब्याक साइडमा C2H5 so यहाँ आउँछ OH ओके सो यसलाई भन्छ हामी इन्भर्जन अफ कन्फिगरेसन किन इनिशियल कन्फिगरेसन हेर यता फर्केको छ अब पहिला यस्तो यसरी यता फर्केको छ अब उता फर्क्यो नि त है यो सो यसलाई भन्छ inversion of configuration. So this is retention, R-E-T-E-N-T-I-O-N, retention of configuration, inversion of configuration, right? So what is the chances? Chances भन्दाखेरि chances 50% यो chances छ, so 50% यो chances छ.
ओके सो दुईटा खालको हामीले पाउने चान्सेस हुन्छ इक्वल सो SN1 that means SN1 reaction मा हाम्रो प्रोडक्ट आउने चान्सेस 50% retention 50% inversion of configuration को हामीले चान्सेस हुन्छ है now look at this molecule clearly this is a chiral carbon right having 4 different group now this is optically active अघि भनिसके यसमा -10 डिग्री यसको छ भने यसको एक्ज्याक्टली +10 डिग्री हुन्छ and the amount is also equal त्यो सो प्रोडक्ट मा दुई खालको प्रोडक्ट आयो एउटै कन्टेनरमा मिक्स छ and the amount is also same and they are related as a mirror image so if I place a mirror here you can see it's a mirror image right भनेपछि यसको नेट अप्टिकल रोटेसन चाहिँ हाम्रो यो सल्युसनको 0 सल्युसनको है जहाँ चाहिँ इक्वल अमाउन्ट छ भने यसको हुन्छ हाम्रो 0 ओके र यसलाई भन्छ हामी रेसमिक मिक्सचर सो यो दुईटैलाई चाहिँ मिलाएर हाम्रो के हुन्छ इट्स रेसमिक मिक्सचर racemic mixture or we call it racemization पनि भन्छ ल तर अर्को इम्पोर्टेन्ट SN1 मा याद गर्ने कुरा के छ भन्दा यो जस्तो बोन्ड फर्स्टमा चुटेर गयो नि है यहाँ केही पनि छैन नि त नथिङ इज रिटन हियर आफै चुटेर गएको छ देखाएको छ है सो यो बोन्ड त नर्मली आफै चुटिँदैन यसको लागि एनर्जी चाहिन्छ है त्यो एनर्जी कहाँबाट आउँछ भन्दाखेरि भनेको छ that the energy comes from the solvation of this chloride ion okay so your chloride ion जुन चाहिँ छ Cl- ion यसलाई सल्भेसन भनेको सल्भेन्ट मोलिक्युल वरिपरि हेर्नु so solvent molecule if I use the water it stays like this H right H किन भन्दाखेरि यो डेल नेगेटिभ हुन्छ नि त हैन अक्सिजन यो डेल पोजिटिभ हुन्छ यो डेल पोजिटिभ हुन्छ है सो पोजिटिभ उतापटि फर्केर सो सल्भेसनले यसलाई न्यूट्रलाइज गर्नु खोज्छ चार्जलाई त्यो ड्युरिङ दैट प्रोसेस सम एनर्जी इज रिलीजेस okay that is called the heat of solvation अथवा enthalpy of solvation भन्छ त्यो एनर्जी is normally utilized to break this bond अब फर्स्ट मै त bond फर्स्ट मा टुटाउनको लागि we have to supply some amount of energy once break भयो टुट्यो भनेपछि then solvent molecule now the solvent is very important कुन चाहिँ solvent युज गर्ने भन्दाखेरि it says that we have to use the protic solvent means जसले हामीलाई के दिन्छ प्रोटोन दिन्छ okay so protic solvent example आउँछ वाटर भयो इथेनॉल भयो यिनीहरु चाहिँ normally it comes under the protic solvent जसमा H छ प्रोटोन छ so protic solvent हुँदाखेरि चाहिँ हाइड्रेसन हुँदाखेरि चाहिँ we get energy the heat of solvation water छ भने we call it hydration अथवा in general we call it solvation so that is utilized for breaking this bond initially we need some energy to break this bond once the chloride ion is produced then from the solvation this goes continuous okay so this is slow process this is fast process अब यसमा याद गर्नु पर्यो स्लो प्रोसेस हुँदाखेरि बिकज रेट को यो रिएक्सन को रेट कोले डिटरमाइन गर्छ भन्दा यो स्लो स्टेपले डिटरमाइन गर्छ ओके so दुई जना मान्छे यहाँ देखि okay so if two person is moving from this place to this place what is the total time taken suppose यो मान्छेलाई 1 मिनेट लाग्छ अर्कोलाई 2 मिनेट लाग्छ भने दुई जना मान्छे सँगै स्टार्ट गरे यो पॉइन्ट पुग्नको लागि है सो आन्सर क्वेशन सोध्दै छ यो दुई जना मान्छेलाई पर पुग्नु कति टाइम लाग्यो once they have started at the same time भन्यो भने the answer will be 2 minutes right किन उ त 1 मिनेटमा पुगिहाल्छ नि त हैन तर अर्को बिस्तारै हिँड्दै उलाई 2 मिनेट लाग्छ सो दुई जनै स्टार्टिङ यहाँ भयो टक्कै टाइमर अन गर्यो दुई जनै पल्लो चाहिँ पुग्नु कति टाइम लाग्यो भन्दा 2 मिनेट बिकज अर्को स्लो हिँड्छ है सो त्यस्तै कुरा यसमा हुन्छ that this first step is of slow step ठीक छ सो स्लो स्टेपमा कतिवटा मोलिक्युल इन्भल्भ छ एउटा मात्रै इन्भल्भ छ हैन दैट इज व्हाई दिस इज अ यूनिमोलिकुलर रिएक्सन substitution nucleophilic unimolecular भन्छ हामी so SN1 okay now coming to the SN2 reaction it's a substitution nucleophilic bimolecular okay so again the substitution takes place so for example if I take the molecule H suppose here is again Cl
CH3 C2H5. Okay, so here if OH will attack, then it's a single step, so it's a single step reaction. So obviously it will attack here. It will attack from the back side of this chloride, okay, the leaving group. Then it forms a reaction intermediate. So here is CH3. Now this is bond breaking and this is bond forming, and this will remain backward only. C2H5, and here is that. So overall there is one negative charge here because OH negative यहाँ आउँदैछ है. So this is called, we call it transition state. It's not an intermediate, it's a transition state. Then the next step is this Cl will leave from here. So when Cl will leave, this OH will form the bond. Then जो माथिल्लोपट्टि छ त्यो यता माथि नै बस्छ CH3, जो ब्याकग्राउन्डमा छ त्यो C2H5 ब्याकग्राउन्डमै बस्छ. So this is basically the complete inversion of configuration. Okay, so look at this model. यस्तो छ, suppose this is your chloride blue, then OH जुन चाहिँ आउँछ, it has to, because this is also a negative one, the del negative है, electronegative compound भएर del negative हुन्छ है. यो negative यताबाट आउँदैन है, repulsion हुन्छ. So it has to come from the opposite. So यसको ब्याकबाट आएर यहाँबाट योबाट अट्याक गर्छ है. So अट्याक गर्दा चाहिँ यहाँ पाँचवटा बोन्ड हुन्छ. So this is a trigonal bipyramidal, okay, trigonal bipyramidal structure हुन्छ. त्यहाँबाट यो फुते निस्किएपछि यताबाट यसले हिर्काउँदाखेरि उतापट्टि फर्किन्छ. So it's a complete inversion of configuration, right? So it's my complete inversion. So complete inversion of configuration. So it's a complete inversion of configuration. So SN2 मा के हुन्छ? Complete inversion of configuration हुन्छ. This is a single step reaction. Okay, यो एउटा स्टेप हैन, यो सरर गइहाल्छ. Now say in this one, two molecules are involved. Number one is this one, alkyl halide, and next is OH group. So दुईटा molecule involved भएको छ, यो र यो एउटा स्टेपमा. त्यसले गर्दाखेरि this is a bimolecular reaction. Okay, so rate determining step पनि यही नै हो. यो बिचमा नलेख्दा हुन्छ, डाइरेक्ट यो गर्दा पनि हुन्छ. Okay, र अर्को इम्पोर्टेन्ट कुरा चाहिँ यसमा के छ, solvent को के छ, solvent कुनै पनि हाल्दा हुन्छ, protocol ले पनि it's okay, non protic is also, that is also okay, we call it a protic. And what यसमा nucleophile is very important. So nucleophile must be small in size, because nucleophile, ठुलो nucleophile जस्तै यो भयो नि, ठुलो खालको nucleophile जस्तै pyridine भयो, यिनीहरु आएर ठुलो molecule आएर के हुन्छ, यसरी ब्लक हुन्छ. ब्लक भएर यो कार्बनलाई हिट गर्न सक्दैन, यो कार्बनसँग बोन्ड बनाउन सक्दैन. त्यसले गर्दाखेरि यसो अनुसार ब्लक हुन्छ, यो कार्बनलाई अप्रोच गर्न सक्दैन. अर्को कुरा यसमा बेसी हाँगा बिगा छ है, ब्रान्च छ अल्काइल ग्रुप, दे आर बिगर अल्काइल ग्रुप. यहाँनेर त्यतिबेला पनि यो इनकमिङ ग्रुपलाई ब्लक गरिदिन्छ. सो रिएक्सन cannot take place, SN2 reaction cannot take place. So this is a very important कुरा छ, this branch should be lesser. त्यसले अन्त अर्को जुन चाहिँ इनकमिङ न्यूक्लियोफाइल छ, that must be strong फेरि, किनभने विक छ भने त यो हेलोजनलाई निकाल्न सक्दैन, हेलोजन या अरु कुनै लिभिङ ग्रुपलाई निकाल्न सक्दैन. सो इट मस्ट बी भेरी मच स्ट्रङ. ओके, अर्को कुरा र यसको स्ट्रङ हुनु पर्यो, स्मल हुनु पर्यो, र यता ब्रान्च बेसी हुनु भएन. ब्रान्च बेसी हुनु भएन भनेपछि हाम्रो हुनु पर्यो कि चाहिँ प्राइमरी हुनु पर्यो. Normally primary alkyl halides जरुर हुनु पर्यो, तब मात्र SN2 reaction हुन्छ. So reactivity order of SN2 towards the alkyl halide is that primary is most reactive, okay, then secondary, then tertiary. For SN2 को लागि सबसे reactive को हुन्छ primary alkyl halide, then secondary, then tertiary. जबकि SN1 को लागि चाहिँ उल्टा छ. SN1 को लागि चाहिँ यो भयो हाम्रो SN2 को लागि, SN1 को लागि चाहिँ उल्टा हुन्छ. That is tertiary, secondary, र primary. Okay, why secondary, tertiary, primary? Because यसमा अघि हामी भनिसक्यो, that is carbocation बनिन्छ है फर्स्ट स्टेपमा. Now we know that tertiary carbocation is more stable than
or the carbocation. That's why tertiary is more favorable. That is one of the reasons. Just thank you.